بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة لحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته بأعلى الدرجة بالجنة وينفعنا بأبصارهم وأنوارهم وبدين الدنيا والآخرة خصوصا إلى روحي المهاجر اللهم بن عيسى وإلى روحي السيد الأعظم الباقي المقدم محمد بن علي بألوي ورسلهما وفريهما وخصوصا إلى روحي صاحب رد بقب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس وإلى روحي شعلي عبد الله بارس وإلى روحي صاحب رد بقلب الإرشاد الحبيب عبد الله بن علي الحداد وإلى روحي الإمام شافعي وإلى روحي الإمام مالك وإلى روحي الإمام حنبلي وإلى روحي الإمام حنفي وإلى روحي الإمام زنج وإلى روحي الإمام أشعري رضي الله عنه وإلى روحي الإمام الماتريدي وإلى روحي الإمام غزالي خصوصا إلى روحي مؤلف هذا الكتاب الحبيب عبد الله بن حسين طاهر بن محمد بن نازم بعلوي أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويرضي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حزمي ويرزقنا محبتهم ويتوفى عنا لملتهم بزمرة بالعافية والسلامة لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت تعلما والتعليما والتذكرا والتذكيرا والنفعا والانتفاء والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الغير ابتغاء مرضاته وقربه وثوابه وحسن الخاتمة مع اللطف والعافية والصلاح العاقبة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وارزقني فهما آمين آمين يا رب العالمين. قال المؤلف الكتاب رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل. ومن معاصي الفرج الزنا واللواط ويحد الحر المحصن ذكرا أو أنثى بالرجم بالحجارة المعتدلة حتى يموت وغيره بمئة جلدة وتحريب سنة للحر وبنصف ذلك للرقيق ومنها إتيان البهائم ولو ملكه والاستمناء بيد غير الحليلة والوطء في الحيض أو النفاس أو بعد انقطاعهما. الحمد لله وشكرا والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Setelah beres Syekh Musonif kemarin menerangkan kepada kita tentang penjelasan kemaksiatannya tangan, maka pada kali ini insyaallah Syekh Musonif akan menerangkan wa min ma'asil farji, sebagian daripada kemaksiatannya faraj. Faraj ini adalah kelamin. Yang namanya kelamin ini
apalagi anggota badan kita yang banyak fitnahnya. Maka dari itu, bagi seorang mukmin, orang-orang yang beriman, dia akan selalu menjaga kesucian daripada kelamin dia. Salah satu kemaksiatan dosa besar, dosa pada bagian kelamin, yang pertama az-zina, yakni dosa zina. Waliwat, dan juga liwat. Liwat itu apa? Bedanya sama zina. Kalau liwat itu ilajul hasyafah au qadriha fi dubri dzakarin au unta, yakni lebih ke arah bagian belakang. Na'udzu billahi min dzalik. Karena hal tersebut sudah dilarang keras oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa yuhaddul hurrul muhsan. Adapun para pelaku dosa-dosa zina ini akan dihukum, yakni dengan cara dihad. Dzakaron au unta, mau itu laki-lakinya ataupun perempuannya. Al-muhsan, yang mana zinanya itu zina muhsan. Zina muhsan ini kalau sudah memiliki suami atau sudah memiliki istri kok tetap zina, namanya zina muhsan. Dan hukumannya itu birrajami bil hajaratil mu'tadalah hatta yamut, yakni dengan cara dirajam. Rajam itu dikubur sampai yang nongol itu bagian kepala saja, kemudian dilempari dengan batu-batu yang sedang, enggak boleh pakai batu yang besar. Sampai apa? Ilal mut, sampai mati. Jadi saking besarnya itu dosa, cara dihukumnya di dunia pun sudah harus dirajam. Bahkan batu yang buat rajam itu dilarang yang terlalu besar. Kenapa? Kalau yang terlalu besar ini cepat matinya. Sedangkan kalau batu-batu yang standar ini lebih tersiksa. Untuk apa? Untuk menghukum orang-orang yang berzina padahal dia sudah memiliki suami atau dia sudah memiliki istri. Wa ghairuhu, adapun selain zina muhsan, yakni kayak umpamanya seorang yang lajang dia berzina, maka hukumannya bimi'ati jildatan, yakni dengan cara dicambuk sebanyak 100 kali. Wa tahribu sanah lil hurri, dan juga setelah dicambuk 100 kali harus diasingkan dari wilayah tersebut selama 1 tahun. Jadi 1 tahun itu enggak boleh tinggal di kampung itu, harus diusir. Wa binis fidalik, itu bagi seseorang yang merdeka. Adapun lirakik binis fidalik, bagi budak hukumannya itu setengahnya orang yang merdeka. Kalau yang merdeka 100 kali dicambuknya, maka budak hanya 50 kali. Wa minha, dan juga termasuk kemaksiatan farji, yakni itsyanul bahaim, mendatangi hewan. Na'udzubillah min dalik, mendatangi kambing atau kerbau, sapi dan lainnya. Ini sudah stres orang tersebut. Namanya orang sudah tidak memiliki jalan pikiran yang waras. Ini orang-orang yang mentalitasnya itu sudah terganggu sampai melakukan kesalahan tersebut. Apa? Itsyanul bahaim, mendatangi hewan. Walau malakahu, walaupun itu hewan punyanya dia sendiri, tetap diharamkan. Wal istimna'u biyadi ghairil halilah, juga diharamkan, termasuk kemaksiatannya farji,
yakni istimna. Istimna itu bersenang-senang biyadi ghairil halilah, dengan menggunakan tangan selain daripada tangan istrinya sendiri. Kalau orang zaman sekarang itu menyebutnya itu onani, itu pun sangat diharamkan di dalam Islam. Orang-orang yang beriman akan menjauhkan dirinya dari perbuatan-perbuatan tersebut karena dapat mengotori farjinya. Dengan apa? Kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal wat'u fil haidi awin nifasi, ataupun berhubungan badan dengan istrinya sendiri, akan tetapi fil haidi masih dalam keadaan haid, itu pun diharamkan. Kalau istri masih datang bulan, maka haram hukumnya bagi suami untuk berhubungan badan dengan istrinya. Awin nifasi ataupun sedang nifas, au ba'da inqita'ihima, ataupun sudah selesai haidnya, akan tetapi wa qoblal ghusli, dia belum mandi. Sudah selesai haidnya tapi belum mandi, itu pun diharamkan. Karena jadinya halal lagi itu ketika sudah haidnya selesai, terus si istri ini mandi besar, baru boleh lagi. Au ba'dal ghusli bila niyatin, ataupun diharamkan haidnya berhenti, terus dia mandi, tapi mandinya itu bila niat, tidak ada niat mandi besar, tidak ada niat mandi wajib, mandinya cuman membersihkan saja umpamanya, itu pun masih diharamkan karena statusnya tetap masih memiliki hadas besar. Au ma'afakti syarti min syurutihi, ataupun berhubungan serta tidak adanya syarat dari syarat-syaratnya mandi. Mandi sih mandi, tapi enggak ada syaratnya mandinya, tetap aja tidak halal jadinya. Wa takasyufu inda mayahrumu nadruhu ilaihi, juga termasuk kemaksiatannya farji, yakni membuka aurat di depan orang yang haram untuk melihatnya. Au fil khalwati li ghairi gharadin, ataupun ketika dalam keadaan sendiri di kamar sendirian, buka auratnya telanjang bulat, li ghairi gharadin, tanpa ada tujuan, enggak ada tujuan, enggak ada apa, telanjang bulat, itu pun masuk ke dalam kemaksiatannya badan. Karena apa? Mungkin enggak ada manusia, akan tetapi masih ada bangsa-bangsa yang lainnya, seperti bangsa jin yang bisa melihat aurat kamu. Kayaknya tempat seperti, kalau enggak ada hajat, enggak usah kita membuka, telanjang bulat. Umpamanya ada hajat ya enggak apa-apa, mau buat mandi ataupun buang air dan lain sebagainya, maka tidaklah masalah. Wastiqbalul kibrah au istidbaruha bi baulin au ghaitin min ghairi ha'il, termasuk kemaksiatannya farji juga, yakni menghadap ke kiblat ataupun membelakangi kiblat ketika buang air kecil atau buang air besar, min ghairi ha'il, tanpa adanya halangan, enggak ada penutup. Ini gambaran umpamanya kayak buang air kecil, buang air besar di lapangan, maka diharamkan untuk menghadap ke arah kiblat ataupun membelakangi arah kiblat. Kalau dilakukan termasuk daripada dosa farji, kemaksiatannya farji.
Au kana ba'da anhu aktsaru min thalathati adra, ataupun ada penutupnya, tapi penutupnya jaraknya 3 hasta dari dirinya, maka sama aja enggak ada penutupnya. Au kana aqallu min thalathati min thulutsay dhira'in illa fil ma'addi lidzalik, ataupun ada penutupnya tapi penutupnya tidak lebih dari 2/3 hasta. Illa fil ma'ad lidzalik, kecuali buang air besar air kecil pada tempat-tempat yang memang dikhususkan. Enggak apa-apa kalau tempat yang dikhususkan namanya tidak menghadap langsung, memang itu tempat kayak kamar mandi, WC dan lain sebagainya, ini memang buat tempat buang hajat. Wa taghawwutu 'alal qabri, juga termasuk kemaksiatannya farji, yakni buang air besar di atas kuburan, enggak boleh, bukan kelakuannya orang-orang beriman. Wal baulu fil masjidi, ataupun kencing di dalam masjid. Walau fi ina'in, walaupun dia kencingnya itu di wadah. Kayaknya nih perlu diketahui, yang namanya masjid itu kamar mandinya itu enggak boleh tanah wakaf masjid. Kayak di belakang situ, di kamar mandi itu bukan tanah wakafnya. Sebab apa? Kalau sudah tanah wakaf masjid, jatuhnya diharamkan kita orang menaruh, mendatangkan suatu najis apapun ke dalam tempat tersebut. Mau itu bentuknya air kencing ataupun yang lainnya, ini termasuk daripada najis. Bahkan bagi pengurus masjid harus menjaga masjid dari kesuciannya, hindarkan dari segala bentuk najis seperti bulu kucing. Hati-hati tuh, yang namanya bulu kucing pun termasuk sesuatu yang najis. Sebab apa? Sudah jatuhnya itu bagian yang terpisah dari hewan yang ghairu ma'kulil lahm, yang tidak halal dagingnya. Maka ketika terpisah dari hewannya, walaupun hewannya itu masih hidup, bagian tubuhnya kok terpisah, hukum bagian tubuh yang terpisah itu kal mayyitihi, seperti bangkainya hewan tadi. Bangkainya kucing apa hukumnya? Najis. Maka bulunya yang terlepas dari kucingnya itu pun najis. Jangan sampai masuk ke dalam masjid. Ataupun kencing, buang air kecil di dalam masjid, masih i'tikaf, kebelet, enggak ada apa namanya kamar mandi pakai botol diwadahin, itu pun diharamkan. Kalau dilakukan termasuk ke dalam kemaksiatannya farji. Walal mu'adzam, ataupun buang air kecil, buang air besar pada tempat-tempat yang diagungkan. Kamaudhi'in nusuki dhaikin, seperti tempat-tempat ibadah haji atau umroh, seperti kal jumroh, seperti tempat melempar jumroh dan lain sebagainya, sofa atau marwah, arafah, musdalifah, mina, itu pun diharamkan untuk buang air kecil di tanah tersebut, di tempat tersebut. Watar kulakitan ba'dal buluh, juga termasuk kemaksiatannya farji, yakni tidak dikhitan, tidak sunat, meninggalkan sunat setelah usia baligh.
maka dihitung dari usia balighnya tersebut, dia selalu melakukan dosa farji, maksiat farji. Oh, kita punya anak atau saudara, itu kalau bisa sebelum masa balighnya udah harus disunat. Sebab apa? Yang namanya orang belum disunat ini wa yahtamilun najis, yakni dia membawa najis. Sebab apa? Sebab yang namanya ujung kulupnya itu ketika buang air, yang dibasuh pakai air itu bagian luarnya saja, akan tetapi bagian dalamnya itu jarang membasuhnya. Lah bagian dalamnya kulub itu masih masuk zahirnya badan, kayak pas didakar itu masuknya zahir badan. Zahir badan kita kok ada najis, ini enggak sah sholatnya. Bisa orang yang belum dihitan boleh dia itu sholat, bisa sah. Cara bersucinya, cara istinjaknya tuh berbeda. Dengan cara apa? Dibuka semuanya, buka semuanya, baru disiram sampai ke dalam helmnya. Kalau umpamanya bisa begitu, ya sah sholatnya. Alna yahtamilun najis. Kalau sudah masa baligh tetap belum sunat, masuk ke dalam kemaksiatannya farji. Faslun wamin ma'asir rajuli, wamin ma'asir rijli. Hal ini membahas tentang sebagian kemaksiatannya kaki. Yang pertama al-masyufi' maksiyah, berjalan di dalam kemaksiatan. Kalmasyifi si'ayati bi muslimin, seperti berjalan untuk mencari aibnya orang muslim. Aufi qatlihi, ataupun berjalan untuk membunuh orang muslim. Aufi mayadurruhu bi hayri hak, ataupun berjalan untuk memadorotkan orang muslim tanpa adanya kebenaran yang bisa dipegang. Kak, seperti mau membunuh atau mau mencelakai, merampok, membegal, jalannya saja sudah terhitung kemaksiatan kaki. Wa ibaqul abdi wa zaujah wa man ali haqqu amma yalzimuhu min qisas, ataupun kaburnya budak, ataupun perginya zaujah istri dari suaminya tanpa seizinnya. Wa man alaihi haqqu amma yalzimahu, kaburnya orang yang wajib atas dirinya min kisosin, daripada kisos, belum dikisos kok kabur, maka kaburnya termasuk kemaksiatan kaki. Audainin, atau lari dari hutang, mau ditagih hutang kabur lari padahal dia ada uangnya umpamanya, itu pun masuk ke dalam kemaksiatan kaki. Au nafaqatin, dimintai nafkah kabur enggak menafkahi anak istrinya, ini pun masuk ke dalam kemaksiatannya kaki. Au birrin, ataupun kebaikan. Wadiyatin, membayar diyah. Watarbiyatul atfal, mendidik anak-anaknya. Watabakhturi fil masyi, ataupun sombong di dalam cara jalannya. Cara jalannya itu menunjukkan kesombongan, maka jalannya aja masuk ke dalam kemaksiatannya kaki. Itu hadir rigob ila lifar jatin, ataupun melangkahi leher orang-orang yang sedang sholat, kecuali untuk mengisi shof. Gak boleh orang sedang sholat kita langkahi lehernya, itu masuk ke dalam kemaksiatannya kaki. Wal mururu baina yadail musalli, dan lewat
di depan orang-orang yang sedang sholat. Nah, ini pun haram hukumnya. Idza kamulat syurutus satrah, ketika sempurna syarat-syarat untuk menutupinya. Nggak boleh kalau umpamanya ada kebutuhan mau melangkahi orang sholat, seminimal-minimalnya ambil sesuatu yang bisa menghalangi antara kita sama orang sholat, entah itu bantal kek atau apa kek. Jangan lewat di depan orang-orang yang sedang sholat, dosa hukumnya, masuk ke dalam kemaksiatannya kaki. Madrijali ilal mushafi, memanjangkan kakinya sampai melangkahi mushaf, sampai melangkahi Al-Quran, melangkahi kitab. Nih, jangan. Itu pun masuk ke dalam kemaksiatannya kaki. Kalau ada kitab, ada umpamanya Yasin atau Al-Quran, apalagi Al-Quran, ini jangan sekali-kali kita melangkahinya, mengangkat kaki kita sederajat dengan Al-Quran. Itu pun dosa, masuk ke dalam kemaksiatannya kaki. Ya, ini kebiasaan nih orang-orang kalau yang lagi yasinan. Kalau yasinan itu jangan kitab yasinnya itu taruh di bawah. Itu hati-hati, itu terhitung mushaf itu. Sesuatu yang wajib untuk diagungkan, kok kamu rendahkan, disamakan sama kaki. Kaki kamu terhitung bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa kullu mashyin idza kana ghair murtafi, kalau umpamanya mushaf tersebut tidak tinggi posisinya. Wa kullu mashyi ila muhrimin, ataupun segala sesuatu berjalan pada segala sesuatu yang diharamkan, maka berjalannya pun sudah termasuk kemaksiatannya kaki. Wa tahallufu an wajib, atau berpaling dari kewajiban, enggak mau sholat, enggak mau puasa, kabur dari kewajiban dia, itu pun masuk ke dalam kemaksiatannya kaki. Faslun wa min ma'asil badani, sal ini membahas tentang sebagian daripada kemaksiatannya badan. Insyaallah nih besok kita akan khataman kitab selesai insyaallah. Alhamdulillah kita isi malam-malam kita dengan menyibukkan diri kita di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Berkah insyaallah kita dapatkan pada bulan Ramadan ini. Faslun wa min ma'asil badani, bagian daripada kemaksiatannya badan, uququl walidaini, berani ataupun kurang ajar kepada kedua orang tua kita. Jangan itu masuk ke dalam kemaksiatannya badan. Wal firaru minaz zahfi, ataupun lari dari peperangan. Wa qati'atur rahimi, ataupun memutuskan tali silaturahmi. Wa idza'ul jari, menyakiti tetangganya. Walau kafiron lahu amanan idza andhahiron, sekalipun tetangga kita itu orang yang kafir, yang sudah ada jaminan aman dengan rasa sakit yang terlihat nyata. Maksudnya apa? Kafir-kafir zimmi, yang bisa bersahabat dengan kita. Kita dilarang sebagai orang-orang yang beriman untuk menyakiti zahiriyah mereka. Wal ikhtisabu bisawat, menyemir rambut dengan warna hitam, itu pun masuk ke dalam kemaksiatannya badan. Wa tasyabbuhur rijali bin nisa, orang laki-laki menyerupai orang perempuan,
Wa aksuhu ataupun sebaliknya, perempuan kayak laki-laki namanya tomboy, laki-laki kayak perempuan namanya banci, itu pun masuk ke dalam kemaksiatannya badan. Wa isbalu thawbi lil khuyil khuyala'i wal hina'u fil yaden, ataupun menurunkan, menyengsarkan pakaian karena kesombongan dia, yakni pakaiannya sengaja diturunkan, dalam artian pakaiannya segini, ataupun pakai sarung, pakai celana sampai ke bawah lantai sini. Dan cara kesombongan itu pun masuk ke dalam kemaksiatannya badan. Wal hina ufil yaden warijlen, atau memacari kedua tangan atau kedua kaki, lirrojuli bagi seorang laki-laki, bihena kalau zaman sekarang, bila hajatin tanpa adanya hajat. Waqad ulfardi bi ghairi udhrin, ataupun memutuskan suatu perbuatan fardu tanpa adanya udhur. Seperti apa? Lagi sholat fardu tahu-tahu diputuskan, itu pun masuk ke dalam kemaksiatannya badan tanpa udhur apapun, kecuali ada udhurnya. Kalau ada udhur enggak apa-apa. Waqad unaf lil haji wal umrah, atau menggagalkan kesunahan haji dan umrah. Wa muhakatul mu'min istihza'an bih, menirukan orang mukmin karena dengan tujuan untuk menghinakannya, itu pun masuk ke dalam kemaksiatan badan. Lagi ngomong apa dia nurut apa itu, tapi dengan niat istihza, itu pun masuk ke dalam kemaksiatannya badan. Wa tajassusu ala auratin nas, atau mengoreksi kekurangan-kekurangan manusia. Wal washmu wa hajrul muslim fauqa thalathin li ghairi udri syar'iyyin, membuat tato atau mendiamkan orang muslim lebih dari 3 hari kecuali ada udzur syariat. Kemudian wa mujalasul mubtadi'i wal fasiki lil inasi, duduk bersama orang ahli bid'ah atau bersama orang-orang fasik ahli maksiat untuk hiburan, masuk ke dalam kemaksiatannya badan. Walubsu dhahabi wal fidda wal harir, atau memakai emas, perhiasan perak ataupun sutra. Au ma aktaruhu waznan minhu, atau segala sesuatu yang melebihi timbangan yang diharamkan. Lirrojulil balihi, bagi seorang laki-laki yang baligh. Illa khat tamal fiddati, kecuali cincin perak. Kalau cincin perak enggak apa-apa dipakai oleh laki-laki, tapi kalau emas haram secara mutlak, mau sedikit banyak itu diharamkan. Jangan pakai cincin emas bagi orang laki-laki. Wal khalwatu bil ajnabiyah, ataupun menyendiri bersama perempuan yang bukan mahram dia. Wasafarul mar'ati bi ghairi nahwi mahramin, atau perginya seorang perempuan tanpa didampingi seumpama anggota keluarganya, enggak didampingi kakaknya, adiknya, ayahnya dan lain sebagainya, itu pun masuk ke dalam kemaksiatannya badan. Wastihdamul qurhan, dan juga mengambil buruh orang merdeka dengan paksa, jadi memaksa orang untuk bekerja, itu pun enggak boleh. Wal istighfafu bil ulama, ataupun merendahkan derajat ulama, masuk pula ke dalam kemaksiatannya badan. Wabil imamil adil, merendahkan derajat imam yang adil, hakim yang adil. Wabisya'ibil muslim,
ataupun orang tua, orang sepuh dari orang-orang Islam. Enggak boleh yang namanya orang sepuh itu kita rendahkan, tetap hormati yang tua. Wa mu'adatul wali, memusuhi wali-walinya Allah Subhanahu wa taala. Wal i'anatu 'alal maksiat, menolong seseorang untuk berbuat maksiat. Wa tarwihu zaifi, membelanjakan atau menggunakan uang yang palsu. Wasti'malu awani dhahabi, menggunakan wawadahan dari emas. Wal fidhati, ataupun dari perak, makan pakai umpamanya piring emas, minum pakai gelas perak, ini pun masuk ke dalam kemaksiatan badan. Watikhaduha, ataupun membuat piring dari emas ataupun dari perak, wadah-wadahan dari emas dan perak. Watarkul fardhi, meninggalkan kefarduan. Au fi'luhu, ataupun mengerjakannya. Ma'atar kiruknin lahu, tetapi tidak mengerjakan rukunnya, seperti sholat tapi meninggalkan salah satu rukunnya. Contohnya apa rukun sholat? Enggak baca fatihah, sholatnya enggak baca fatihah, itu pun masuk ke dalam kemaksiatannya badan. Kecuali bagi orang-orang yang mu'alaf, orang-orang yang baru masuk ke dalam agama Islam, maka tidak masalah, ada udzur namanya. Au syartin, meninggalkan syarat. Pamanya syaratnya sholat itu wudhu, kok sholat tanpa wudhu itu pun terhitung kemaksiatan badan. Menghadap kiblat, sholat enggak menghadap kiblat, masuk kemaksiatannya badan. Satrul aurah, menutup aurat, sholat enggak nutup aurat, itu pun masuk ke dalam kemaksiatannya badan. Seperti apa orang sholat bajunya ketat nih, hati-hati, sampai kalau ruku ada bagian aurat dia yang terlihat. Ini pun masuk ke dalam kemaksiatan badan. Sholatnya kamu bukannya dapat pahala, malah mendapat dosa. Bukan terhitung to'at, malah terhitung suatu kemaksiatan. Au ma'afi li mubtilin lahu, ataupun dengan melakukan hal yang membatalkan kefarduan tersebut. Wa tarkul jum'ah ma'a wujubiha alaih, masuk juga ke dalam kemaksiatannya badan, meninggalkan kewajibannya jum'ah. Wa in shalla dhuhra, walaupun dia itu menggantinya dengan sholat zuhur, sengaja enggak sholat jum'at, itu dosa besar. Wa tarku nahwi ahli qaryatil jama'ah, ataupun meninggalkan berjamaah sholat fardu bagi seluruh penduduk kampung. Fil maktubati, penduduk kampung, satu kampung itu enggak ada satupun yang sholat berjamaah, seluruh kampung tersebut terkena dosa besar. Dosanya masuknya min ma'asil badani, daripada kemaksiatannya badan. Wa ta'khirul fardhi an waqtihi bi ghairi udrin, atau menunda sholat fardu hingga keluar dari waktunya tanpa ada udzur syariat. Sholat duhurnya di sholat waktu sholat asar dan lain sebagainya, masuk ke dalam kemaksiatannya badan. Wa ramyu saydi bil mutaqqalil mudhaffifi, ataupun melempari binatang buruan dengan barang-barang berat yang mempercepat hilangnya nyawa. Watikhadul hayawani gharadhan, ataupun memasang binatang untuk dijadikan sasaran lempar. Disengaja nih dipasang tuh tikus umpamanya buat sasaran lempar, lemparin peso, atau buat sasaran tembak, enggak boleh.
wa adamu mulazamatil mu'tadati lil maskani, tidak mau diam di rumah bagi seorang perempuan yang menjalani masa iddah bi ghairi udhin, tanpa ada alasan. Orang yang perempuan yang haid kok yang iddah kok meninggalkan rumahnya, itu pun masuk ke dalam kemaksiatan badan bila meninggalkannya itu tanpa ada udzur syariat. Wa adamul ihdadi ala zauji, ataupun tidak mau meninggalkan berhias atas kematian suaminya. Nih, orang yang iddahnya itu iddah maut, tinggal mati suaminya, itu harus meninggalkan berhias, enggak boleh itu yang namanya pakai make up. Kok tetap pakai make up, jatuh ke dalam kemaksiatannya badan. Wa tanjisul masjid, atau memasukkan suatu yang najis ke dalam masjid bentuknya apapun juga. Wa takdziruhu walau bitahirin, ataupun mengotori masjid walaupun dengan sesuatu yang suci. Makan di dalam masjid terus berceceran, enggak dibersihin lagi, itu pun haram hukumnya, dosa, masuk ke dalam kemaksiatannya badan. Karena masjid itu wajib dijaga kesuciannya dan juga kebersihannya, bukan hanya kesuciannya saja. Lo suci sudah jelas dari perkara yang najis, juga kebersihannya. Walaupun perkara yang suci, kalau itu mengganggu kebersihannya masjid, perkara tersebut pun diharamkan untuk mengotori masjid. Wa tahawunu bil hajj, meremehkan ibadah haji, ba'dal istita'ati, setelah dia mampu. Entar aja deh, beli mobil aja dulu dah, daripada haji gampang, entar haji mah. Meremehkan ibadah haji walaupun dia mampu, padahal itu pun masuk ke dalam kemaksiatannya badan. Ketika kamu ada uang lebih, ada tenaga lebih untuk melaksanakan haji ataupun umroh, maka segerakanlah. Adapun kebutuhan-kebutuhan tambahan pada kehidupan kamu, enggak usah dikhawatiri. Siapa tahu habis haji dan umroh dapat rizik min haitsu la yahtasib. Kemudian ila ayyamut, menunda udah mampu sampai dia mati enggak haji enggak umrah padahal mampu. Wal istidanatu liman la yarju wafa'an lidainihi min jihatin dhahiratin, ataupun memberi hutang kepada orang yang tidak ada harapan untuk membayar dari arah yang jelas. Ini enggak boleh juga nih, berarti memberikan dan memberikan utang pada orang yang jelas-jelas enggak bisa untuk membayarnya. Itu namanya kamu memberatkan tanggung jawabnya orang tadi. Kalau tahu dia enggak mampu bayar, kamu tetap mau membantunya, ya udah dikasih sekalian uangnya. Gitu loh. Sekalian, jangan ada kaitan bilang utang. Kalau utang kamu menyengsarakan dia nanti di pengadilan akhirat, itu pun masuk ke dalam kemaksiatannya badan. Walam ya'lam da'inuhu bidzalika, jika yang memberi tidak tahu akan hal tersebut. Wa adamun indharil mu'siri, tidak mau menunggu orang yang belum mampu membayar hutang, maksa harus, padahal dia asli benar enggak mampu, dipaksa, itu pun masuk ke dalam kemaksiatannya badan. Wa badrul mali fi maksiyah, ataupun
mendermakan hartanya untuk suatu kemaksiatan. Dah saya sih nggak minum, tapi buat teman-teman dah urunan aja nih, buat nama saya nggak, itu pun masuk ke dalam kemaksiatannya badan. Nggak boleh seorang yang beriman, seorang mukmin mendermakan hartanya dalam kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal istihanatu bil mushafi, menghina Al-Qur'an, wa bi kulli ilmi syara'iyyin, ataupun segala ilmu syariat. Jelas-jelas nih ilmu syariat, ilmu yang wajib untuk dipelajari, kok dihinakan, kok direndahkan, itu pun masuk ke dalam kemaksiatannya badan. Seperti apa? Mau itu ilmu tauhid, itu ilmu fikih, ilmu tasawuf dan lain sebagainya, tidak boleh sekalipun kita merendahkan ilmu-ilmu tersebut. Nah, itu masuk ke dalam ilmunya syariat. Kamu menghinakan, merendahkan ilmu syariat sama aja menghinakan syariat. Menghinakan syariat sama aja menghinakan yang membawa syariat, yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ke orang-orang yang beriman itu jauh dari hal-hal yang demikian. Kemudian wa tamkinu sabiyyi ghairil mumayyiz minhu, memperkenankan anak-anak yang belum tamyiz untuk membawa Al-Qur'an. Di anak-anak kecil nih suruh sana, taruh di sana, bawa ke sana, itu pun tidak diperbolehkan. Masuk ke dalam kemaksiatannya badan, kecuali seorang anak yang sudah tamyiz. Tamyiz itu tahu enggak, sudah bisa membedakan mana yang berbahaya, mana yang tidak berbahaya, mana yang manfaat buat dirinya, mana yang memadzaratkan buat dirinya. Kalau ada nasi dimakan, ada kotoran enggak dimakan, ini sudah tamyiz. Tapi kalau ngelihat kotoran masih dimakan juga, tuh mamanya belum tamyiz. Anak begitu jangan suruh bawa Al-Qur'an. Kemudian watayiru manaril ardi, merubah tapal batas tanah. Jadi tanah saya segini, enggak ada orangnya, dimajukan sedikit, itu pun masuk ke dalam kemaksiatannya badan. Watasarufu fi syari'i bima la yajuz, atau memanfaatkan jalan umum untuk sesuatu yang tidak diperbolehkan. Tahu tuh namanya jalan umum, kok dimanfaatin dia buat parkiran atau buat sesuatu yang tidak diperbolehkan. Contohnya berjualan, pas ada mobil sampai mobilnya nggak bisa lewat, namanya sudah merugikan orang lain. Wasti'malul mu'ari fi ghairil ma'duni fihi, insyaallah akan kita teruskan lagi pada pertemuan yang akan datang. Rahadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.